Abelungu batyhola ngelithi bakubambe imoto yakho baleka, uzijonge kum ke. Babambe imoto yakho baleka emva kokuba butyholwa ngelithi uba imfuyo yabantu. Ngakumbi uba imfuyo yabantu belali yakho uhambe uyithengisela kwiindawo ezithile, uthengisela abantu abathile nabelungu abathile kumaplasi athile. Inobunyani kangakanani loo nto? Hayi bhuti, ayinabunyana ko abunyani bunjalo. Amabhulu, imoto beyisestendini ezi ndililungu lawancedo. Ibipakile estendini apha endirenta khona, ndandinikwe khona wancedo indawo. Mna badibene nam ndiphuma eShoprite, bandicele eShoprite, bathi bacela siye kwaPrestige, kunevidiyo abafuna ukuyondibonisa yona. Xa befika ba kwaPrestige, bafike phaa bandichokisa. Xa bendichokisa bathi manditsho ukuthi ndiye ndebile izinto. Kuthe kusenjalo ndayowa ke mna phantsi. Xa ndiwa bathetha bathi lo mntu ngoba simthathele erenke kubhetele sivele sisuke naye apha siye naye eplazini ephowulini. Bebethetha ke nge-English becingela uba ndiyi-understand, ngoba sathi xa singena babuza uba i-English uyayi-understanda, ndathi mna hayi. Bathe xa betsho kanjalo ndazama ndaphusha elinye ndaphuma ndabaleka. Xa ndibaleka ke ngoku bandisukela. Ndithe xa ndingezantsi kwase-Alice Hardware ndigqiba kujampa phaa esiporweni, babe sebekhona abanye ababengezantsi. Wathi mandime omnye ephethe isibhamu esikhombile. Kwabe kukhona umntu omfana nentombazana bebethandana, ndayodlula kubo. Ndithe xa ndidlula ngale kubo sabe siqhuma isibhamu, ndaqonda uba njengoba ndandikufutshane nabo noba uyadubula uyodubula ndidibanise nalaba bantu. Ndaphuma ngale siqhume isibhamu sendibudlula, ndayotshona kwedongeni ndakhuphuka. Bayondibamba ke ngoku sebendibamba ngaphesheya kwelo hlathi elingaphesheya. Kulapho ke ngoku babuya nam. Bathe xa bebuya nam ndandisendizamile ke ndafowuna, ndafowunela umkhulu, ndafowunela nabo dadewethu ukuthi mabazame ukuthi bayotsho epolice station, anabo Prestige. Benibambela into endingayazi. Nyhani ke ndanikezela ke, ndaya kulo mntu omnyama kula maPrestige ukuthi hayi seningaze ninibulale ndenzeni. Wathi lo mntu kuthiwe masikusukele. Ndathi mna ndicela uthethe nawe, nindisukelelana. Wathi kuthiwe wena uphethe isibhamu. Ndathi mna andiphathanga sibhamu. Kaba ndaze ndaphakamisa izandla efuna ukubona, wandiphaphatha lo mntu omnyama. Umntu wakhona kuthiwa uNicholas. Wandiphaphatha, bafika ke bandibamba ke. Babuya nam phaa kwaPrestige. Xa bebuya nam kwaPrestige ndabotshelelwa kwezaa ntsimbi zakhona, kuthiwe sendiyakwazi nokubaleka, ndabotshelelwa kanje ngama-handboy. Ndabethwa ke futhi lapho ke ngoku. Kwazofika ke ngoku udadewethu ukuze kube ndiyancedeka. Kuthiwa mandivume. Kuthiwa mandivume. Kwafika odadewethu, bathe xa befika odadewethu wabathembisa ngokubabopha uVivius, wathi ndizonibopha wanena, oba niphume iofisi yam le ndizonza into endiyithandayo. Kule video ababesithi uyoyibona baye bakubonisana? Bayiveze. Bayiveze sebendithini, bayiveza. Xa ivela akho kwanto etshoyo efana nam kulo mntu. Bathe besuka bandibetha futhi bathi mandivume ukuthi ndim lo. And imali yemoto ndiyithatha phi imali yokuthenga imoto? Ndabaxelela mna ukuthi ndiyarenka, ndingangayithengi kanjani imoto. Ndabaxelela nokuthi ndithengise iquza ukuze ndithenge le iveni. Babe bengafuni kwakuyiva loo nto, bathi iveni, wathi imoto yakho Vivius, le moto yeyakhe, mna ndiyibile imoto. Ndiyibile imoto yakhe. Yabe ke inantsika ke i-logbook, ndathi ke kayifumane kuTat Ken. Ethe uTat Ken ivalelwe i-logbook kwa traffic, ndingekayifumani. So wathi yena yeyakhe imoto. Seke bona uba lena ke ngoku iyamhlula le yevidiyo, wathi into abandibambela yona yimoto yakhe, mna ndihamba ngemoto yakhe, ndiyibile imoto. Le moto ithe idiwa Prestige, bekutheni? Ukuze iye kwaPrestige bake bandikhuthuza, bathatha isikhiya, bahamba bayithatha erenk estendini, bayisa kwaPrestige. Yayisesitendini uba yayizawulayisha abantu okanye yayizeyile nje edolophini? Yayiye uba iyolayisha ispecial ngalaa mina, yayingayanga uyolayisha abantu. Ndandiyolayisha ispecial esamaplanki aba necanopy ndandiyikhuphile ngaloo mini, ndiyozilayishela nje la maplanki nemiqonga, ndizobe sendizigodusa. Kukho kulaa vidiyo ke othi wena bakubonisa, kukho into abathi nguwe, abantu bendawo yakho bathe nguwe, nabantu befemeli yakho bavumile banguwe. Hayi bhuti, yamanga, into engekho nje, into engazange yaze yaba khona leyo bayithethayo tu, ngoba ngale mini ndiyolanda imoto ndabathi bona sifuna ukuhamba nawe sizoyiva, ndathi mna masiyeni, bala bona mabave bathethe nje inyani ukuthi babehleli befuna ukundixhaphaza, mabangathethi amanga, babetsho le nale nale nale. Ukuthiwa uvule ityala wena elithi ubethiwe, bathi bona khange bakubethe, bathi banayo nefoto yakho ethi bakufake esitokisini ungakhange ubethwe. Yabona ke tata, kuleyo ukubethwa ndibethiwe ngenze ndibaxokele, bandibetha ndiya esitokisini, ndiye ndihleli ndibethiwe esitokisini. Mabangathetha amanga bathi azange bandibetha, andibaxokeli, bandibetha banditshokisa. Omnye umlungu waze wandikhaba nokundikhaba apha, andazi noba inoba mhlawumbe udadewethu masingazithethe naye uba akayigcinanga na mhlawumbe leya iphiki le yakandishuta apha endandikhatshwe khona apha. And bekhabe ngaphambili? Ukhatywa ngababelungu? Ndikhatshwa ngabo laba belungu. Bandibethela abantu baze bavula iwalethi bathi thina sogoliathi basematatiyela, bayiboya imali esinayo, ngeke sesibotshwa, sibotshwa noba ungathi uyaphi, ngeke sesibotshwe. Ngexesha ubuyolanda imoto yakho ubuke wathetha nabo, akho nto abayithethayo kuwe? Ndile tata okokuqala ne, ngoba athi amaphoyisa ndacela kuqala apha eBhayi Police Station uba ndicela imoto yam kaloku xa ndibotshwa mayithathwe igcinwe yi-police station, ngoba kaloku xa ndibotshiwe sendi-under government, ndicela ithathwe igcinwe yi-police station. Amaphoyisa zange ayivume loo nto, athi ndizoyithatha phaa kwaPrestige. Enye into ebonisayo kwayileyo ukuthi i-security lesi sinamandla okudlula umthetho, ngoba kaloku xa ngabe ndibotshwa fanele ukuthi into yami ibe se-police station, ingabi kwi-security. Security siyagada, iyandimangaza into yobana i-security kube yiso ngoku kuzobonakala uba sithatha kwele moto. Mna ngokunokwam imoto yam sendibona ukuthi babeyihijacka ngale ndlela, babendibamba inkunzi. Bathi ke ndithe xa ndiphuma ke ndaya epolice station, bathe amaphoyisa asinokwazi ukukhapha ziyele phaa. Xa ndifika phaa kulapho lo mlungu wandikhomba khona, wathi awuzuyithola le moto, nefowuni yam abeyibambile ihleli phaa, ifowuni yam sendayithola ngoJanuwari. Wandikhomba laa mlungu wathi ndiza kudubula wena, le moto awuzuyithola. Kuthe mhla kufike ootata laba bamaphephandaba, baya kumfowethu bayirenke endingamazi uba bambonise obani, uba makeze kuJanuwari, ukuze wafika yena nge-3 zaJanuwari, wathi bathe mna mandize ndiyothatha imoto. Kulapho ke ngoku nge-5 xa ndiyoyithatha imoto, bandithathile bayondifaka ngale ekamereni. Apho ke ngoku babese bendishuta ke, bendenza zonke lezi zinto, bendirekhodile, kanti nam ndirekhodile, bethetha ezi zinto. Xa ngathi ndifuna ukuveza inyani bayajama, ndithambe ke ngoku ndivumele le nto abayitshoyo, ngoba ndandingenatshantsi and sendivalelwe kwangale kamereni. Xa sesiphuma emnyango futhi latsho labhuli lathi uba ngabe Wena uye wathatha amanyathelo, sakubulala. Noba umntu wakwaPrestige uyodibana nani, udibana walady, siyakubulala wena. Ii-charges wawuzibekiwe ngexesha uvalelwa zazithi wenze ntoni? Hayi, ngabe ndithetha ukuxoka tata. Ndavalelwa mna nje, ayikho into kwathiwa ndiyenzile. Wavalelwa ngolwesingaphi? Ndicinga nje idate ukuthi kwakuzi-11 zikaDisemba, usuku elendingalikhumbula. Waphuma nini? Ndaphuma nge-13. Waye court xa uphumayo? Akhange ndiye court, ndaphuma ebusuku. Wawuvalelwe phi? EMaluti. AwaseMatatiyela ala ngoba ayengayifa le nto kuthiwa ndiyayibotshelwa. Ayabuza uba kukhona ikheyisi ekhona, yangabikho ikheyisi. Ndathatha ke ngoku ndasiwa eMaluti, ndawuvalelwa eMaluti. SabaseMaluti bakuvalela, bakubhala? AbaseMaluti ndakhitshiswa nje imitsha, ndibhale mna xa sendiphuma kwabhalwa ke uba athi amabhulu mna bendikwibendeba, ndithi mna a-a nina nike naya na njengamaphoyisa nayobheka ukuthi kuthiwa imoto yayilayishile. Ndinike naya ke nayobheka imoto xa ilayishile, khona kaloku into enizozibona ubulongwe nomchamo yonke into apha emotweni na nike na. Bathi thina imoto siyibone seyikwaPrestige, kodwa siyibone iclean imoto ingenanto. So into eyabhalwa phaa ukuthi kwabuza ukuthi ndebile na, ndathi ndabhala ndathi mna anditshontshanga mna, njengoba nditsho kanje ukuthi nibhekile na zonke izinto. Imoto ithathwe esitendini, ndabe ndisabeka le nto ebendiyibeka and ndibeka le nyani ukuthi imoto ithathwe esitendini sawanceda. Mna bandithathe ngaseShoprite. Okwake mhlawumbe loo nkomo ke ndandiyeba, ke bathi ndandiyeba, kutsho ukuthi ndandiphuma nayo eShoprite inkomo, ngoba ndandiphuma ngaphakathi eShoprite ndiphethe idrink, abe bandithatha khona laba bantu. Emva kokuba uphumile, uthi waphuma ebusuku? Ndaphuma ebusuku. Ibangela uba wakhupha ebusuku, wawunegqwetha? Ndandingenawagqwetha njengoba ndingekabi nalo nangoku. Yintoni abangaba mawukhutshwe ebusuku? Hayi tata, andiyi-understand. Andiyi-understand. But ukuvalelwa kwakho uthathwe wasiwa eMatatiyela police station? Police station eMatatiyela. From e-police station kwenzeka ntoni? Ndathathwa e-police station eMatatiyela ndasiwa eMaluti, ndihanjiswa omnye utata. Olipolisa? Andimazi noba uyiphoyisa noba ustock theft lo tata. Wandithatha utata nje owumZulu, kodwa wayengena-name tag and ndandisendingasakwazi nokuthetha. Ubethiwe? Since ubuye wabethwa ke ngaba bantu, watyholwa ngezinto ezityholwayo, nawe uthi yayinguwe lo wawuvele phaya, yintoni onqwenela uba mayenzeke? Urhulumente makenze ntoni okanye ngawaphi amanyathelo orhalela ukuwathatha? Mna tata, yazi into ebendinqwenela uba yenzeke, mna ndiyakweleta embuthweni wancedo, iimfanelo zombutho andizenzi. Imoto yam yile ndaxa ndiyoyithatha yabuya yafa, endingazi uba la mabhulu ayenzani, eze ayitshile ukuthi angoGoliathi baseMatatiyela. Abantu abam ngoku njengoba ndingasebenzi, ubona ndihleli kanje, imoto kaloku yile bendisebenza ngayo, ndincediswa yiyo, ndiphila ngayo, njengoba ukuze ndiye erenki kaloku ndandifuna ukuthi ndibhizinese ngazo ezi moto. So ngoku impilo yam imile, imiswe ngalaba bantu abangoGoliathi abatshoyo. Mna ndikhalela urhulumente uba kuthiwa kuyenzeka, andithi bona bathi ababotshwa, bendikhalela urhulumente makalwe, asilwele. Kutsho ukuthi thina sabantu abamnyama ne asinalungelo, kufane kuthiwa sikhululekile, asikhululekanga ngoba nanka la mabhulisa asenza kanje. Bendikhalela urhulumente makakavele sisapotwe nathi, sibonakale ukuthi nathi siyaphila, masingalwiswa kwibhizinesi zethu esizenzayo. Ngoba ngoku ndizawubhatalelwa yini isikweliti embuthweni ngoba siyaqhubeka, asimanga. Abantu abam kufanele ukuthi bayadla, abadli. Nami imfuno zami kaloku njengoba ndivuka ekuseni, nami ndiyindoda, ndivukela ukuthi ndiyazazi ukuthi kaloku kunezinto ekufanele ndizenze nami ebomini. Ngoku impilo yami imile, imiswe ngalabo bantu. Urhulumente bendihlale ukuthi avele, ngoba ekugqibeleni mhlambe mna njengoba ndike ndanentlahla ndikwazi ukuthi ndidibane nani. Kukhona mhlambe abasemva kwami abangazange bakwazi, and bazohlala abantu beqhubeka belimaza abantu okanye bebabulala, ngoba kwamna babeyongibulala kucacile. Ngokurhulumente bengihlale ukuthi avele nabo bazi ukuthi umuntu ufanele aphile la emhlabeni. Le ndawo bebethi bakusakuya engasePaulini entabeni, indawo enjani? Tata, andiyazi, ngoba babethetha bathi bandisa ePaulini edamini, so andinayo ipicture yayo le ndawo, qha bathetha nje ngedami entabeni, ePaulini edamini, so andingakayi kuyo, uyabona. Ndavele ndabe nombono ukuthi lapho ndiyobulawa noba kanjani. Waphuma wabaleka. Yiyo lento eyenza ukuthi ndiphume ndibaleke. Uba yinyani into yoba abantu belali yakho bathi nguwe lo opha kulo video, ungayithatha njani loo nto? Tata, ayisiyiyo inyani. Mna ndizazi mna, ayisiyiyo inyani. Noba bangabathenga nofike nani nibone pha, nibone, ayisiyiyo le nto abayitshoyo, ayizange yaba yiyo, ngoba ndiyazi ukuthi bahleli bezawenza yonke la mayelenqe ukuthi kufanele ukuthi baze bona mabandithole, ngoba namhla bebeyonika imoto babethi abantu bathe bendiphethe isibhamu. Zezinye nje izinto, i-challenges abafuna ukuthi bona njengoba bendenzile lento, babecingela uba mna andizuthatha amanyathelo, ngoba bebevule iiwallet zabo bathi bona benziwa nto, ndivele mna ndive ndiyeke. So ngoku babonile ukuthi mna ndiyawathatha amanyathelo, nabo abazoma bazawuzama indlela ezithile ukuthi makuze kubonakale ukuthi ndirongo, ndibe ndingarongwanga. Ngoba nalento ukuthi babe bethetha amanga bethi imoto yayilayishile, wathini imoto ingalayishaphi imoto, ingayintshontshaphi imoto, njengoba bethi bayibamba ibaleka imoto. Batsho ukukheni bathi nemoto bayibambe nenkomo zobusela ibaleka. Ingixake ngoba imoto kusho ukuthi xa ibaleka ipakile isikhiya basikhiphe kuma epokothini. Ibaleka kanjani imoto enjalo? Ikhishwe isikhiya. Obunye nje bobuxoki, into ezininzi nje bafuna ukuthi bona makuvakale bona vele, ngoba bangoGoliath, bazofuna ukuthi zonke izinto makuvakale bona. So inkomo imoto ibinensimbi ezi beyingena kwansimbi dade imoto. Even nje. Ingena kwansimbi ibonakala bayikhitshiwe khenopho. So imoto xa ingenansimbi ingazilayisha inkomo. Soze tata. Soze. So emva koko uyawavula ityala? Ndalivula ityala tata nge-7 zaJanuwari. Ekulivuleni kwami ityala ndafonelwa yipolisa elathi liwutata uSekese, mandiyofika lingase, uyabona eRobert enxoye eMaloti, kunalanda indawo yepolice station pha. Ndaya ndofika, wathi lo tata ufuna ukuva isitori. Ndifike ke ndimxelele ke isitori uba kwenzeke kanje nakanje nakanje. Esi story ndisithetha apha. Ake abe umuntu ondithathela phezulu ozokwazi ukuthi abalandele, ndabatsho kamagama, wathi bekefuna into ebhaliwe, bekefuna ukuthi ayive straight kum ngomlomo. Hayi, ndimbekele nyani. Ake abe umuntu ozoyithathela phezulu. Andifonele ngenye imini, athi kwakuzi-10, andifonele ezaJanuwari, athi ufuna ndiyokhomba lamabhula. Ndithi mna ke mandizame ukuthi ndihlambe ndilungise, ndizoza kuwe. Ndithe ndisatsho kanjalo, wabuye wafowuna wathi hayi, ndibona kwesi statement sakho kubhalwe abantu abafika bakubona pha, uNathi no-Ongeziwe, bendifuna omnye wabo uze naye. Ndathi mna tata, lo omnye uyasebenza, lona omnye ulokhulelwe ongekakwazi. Wena xa ufuna i-information njengepolisa, bendicela uhambe wena uye kuye. Athi yena hayi, ngeke ilunge ke le nto, fanele ukuthi wena uze naye. Yabe ke iyandoyisa kaloku lena into. Kaloku ndizoyithatha phi imali yokutransporta umntu from eMvenyane ndimzise eMatatiyela? Kuzafuneka ukuthi adle, ndiphinde ndimphindise. Lathula kanjalo kwipolisa, kwangaphindi. Emva kobavula ityala, yintoni eyenzekayo ngoku? Bakhona abantu baye babizwe eqhwatha? Akho nomnye wabizwa, kwavele wathuleka njengoba kusathuleke nangoku. Unethemba kumapolisa aseMatatiyela? Andinawo tata, andinalo nelincane. Mna sendibonile ukuthi laa nto bebeyitsho bethi bona ngeke benziwe nto bawogoliyathi baseMatatiyela, naku ke nyhani ndayivula ikheyisi, akukho nkqubela phambili, akwenzeki, akho way forward, kwave wathuleka tu. So andazi ukuthi ke ngumntu angancedakala phi. Mhlawumbi urhulumente makasabele naye uba into maseyinjeni ithiwane. Igama lakho lingcolile ke okanye ligcwele into ethi ulisela wena. Ungayihlamba njani loo nto? Eyi tata, indiphatha kabuhlungu kakhulu loo nto leyo makuthiwa ndilisela ndibe ndingebanga ne. Into endingazi uba ndingayihlamba kanjani ne, ngoba into xa ivele ithetheka kusho ukuthi kuyoze kuthi mhla sekuvela inyani kulamabhulu, kuvela inyani, ngoba hawo la axoka ngam. Xa seweyithetha wona inyani, kulapho endibona uba igama lam lawuhlambeka, ngoba kwawunyanzeleka wona ukuthi makathethe inyani, ngoba hawo lasaxoka akhiphe igama lam kabuhlungu. Yiyo le nto yenza ukuthi ngokubonakala ukuthi mna ndilisela eleli ngapha eleqile. Le ndoda bathi iyaxothwa kwaRhwabha ingumhlobo wakho, uyayazi? Hayi tata, andiyazi. Bendiqala ukuyazi ngalaa mini kwakufike abantu bephepha siyovula nayo ikheyisi. Ndandiqala ngqa ukuyibona nayo. Ukuncokola kwam nayo, ndabe ndiyiva nayo ithi yatshokhiswa ngabo oVivius, so nayo bandilinka nayo ke ngokuba umngani wam. Ndabe mna ndandiqala ukumbona phaa enantsikeni e-charge office eMatatiyela police station. Yeyaphi laa ndoda ngokwazi kwakho okanye ngokuva kwakho? Yathi xa ndiyibuza sibuzane, yathi ingeyakwamzongwana yona. Ndithuka xa uthi wena yawarhwapha, mna kum yathi ingeyakwamzongwana. Lo mlungu xa ethetha nawe yena wayethe yaphi? Wathi yena yeyakwarhwapha, yaxoshela ubusela kwarhwapha. Le mini ndiyolanda imoto watsho kanjalo. Baphi abantwana ngoku, benza ntoni? Abantwana basekhaya. Bayafunda? Bayafunda. Umama wabo? Umama wabo akekho ke yena. Sempangelweni? Usempangelweni. Khona enye into ongathetha? Hayi tata, into engase ndiyithethe nje ukuthi urhulumente ndiyamcela ukuthi kwenzele uba makasiprotecte kangangoko, ngoba mna baze batsho ukuthi bathi mandihambe ndiyocima ndingezi kini, uyabo, ndifike ndixoke kini, ndithi mna yonke le nto endandiyithethe ngaphambili kumaphephandaba ndandixoka, ndingavuli ijala. Bathi bazandidubula. Ndiyarhalela urhulumente ngoba ukuthi makandiprotecte kuyo yonke into endehlelayo, azi ukuthi nguye uVivius lo, ngoba watsho kim, waze wandikhomba kanje, ndipoyinta kanje ngela, wathi ndiza kudubula. Ubuke watsho kwakhona nje amanyathelo wathathile, ndiza kudubula. Wena unayo iproof yoba wayithetha loo nto? Tata, iproof setsho angaphika, kodwa wayithetha straight. Mhlawumbi amakhamera wabo andazi noba bangawafihla noba ngenzekani, kodwa xa ngajongwa kuwo, watsho straight, wanyora kanje, wathi ndiza kudubula. Waphosa ifowuni yam, wayiphosa pha phandle, yayo wayaphuma namabhinqa. Wayeyenza eyedwa le nto okanye waye babekhona abanye abantu akasebenza nabo? Laa mini ke kwakhona lo ukhona umama umlungu okhona. Nomnye umama osebenzayo qha bangamxosha, into endiyicingayo ngoba ungumntu omnyama bangamxosha. Yena angayithetha lo mama inyani ngoba wabona yena. Qha into engenzeka endiyicingayo ke, mhlambe yena ngoba uhlele esebenza apha ema-ofisini akho, xa ngayiwa kuye bangamxosha.